Pamiarsa, ring pamargi kaping kalih paiketan Dalang Yasa Kerti Tampaksiring ngamargiang pabayuhan sapuh leger masal magenah ring wantilan Pura Dalem Desa Adat Guang, Sukawati, Gianyar. Kamiletin olih sawatara kera belah diri, pabayuhan sapuh leger warsane mangkin polih sokongan saking Desa Adat Guang miwah anggota DPR RI I Nyoman Parta. Nemonin rahina Sukra Kliwon Wuku Wayang, sawatara kera belah pamilet ngamargiang upacara pabayuhan sapuh leger magenah ring wantilan Pura Dalem, Desa Guang, Sukawati, Gianyar. Pamilet inucap rauh saking anak alit, teruna miwah sampun duur lanang istri, tios krama Desa Guang, pamilet taler rauh saking wewidangan tiosan ring Bali, sakadi Denpasar miwah Karangasem. Pabayuhan sapuh leger Tumpek Wayang puniki kamargiang olih paiketan Dalang Yasa Kerti Tampaksiring, tur kasokong olih Desa Adat Guang miwah anggota DPR RI I Nyoman Parta. Ketua Paiketan Dalang Yasa Kerti Tampaksiring, Jero Mangku Made Darma maosang, pabayuhan sapuh leger masal puniki wantah pinaka cihna pasikian, rasa sagilik saguluk mangdane sida nes tetegenan krama, ring tengahin agengnyane prabea sarana upakara sapuh leger. Menghilangkan, apa namanya, keletah ruwat, sananing mala, sananing kotor yang ada pada tubuh manusia. Sehingga ke depan mudah-mudahan kita berdoa, dengan kegiatan ini perubahan perilaku dan lain-lain bisa terindikasi, bisa membaik lah daripada sebelumnya. Dan sudah terbukti ada beberapa yang melaksanakan tahun lalu melaporkan, menelpon saya, "Terima kasih, anak saya sudah agak membaik perilakunya dan sudah, apa, nut selama ini, agak susah, tidak nakal lagi." Semoga bisa berlanjut setiap tahun dan kalau bisa, kita harapkan dari pihak pemerintah untuk turun tangan meringankan beban saya selaku dalang, sehingga apa pun yang dibutuhkan oleh masyarakat seperti hal ini bisa terlaksana dengan baik, lancar, aman, dan bisa mendukung program pemerintah di bidang spiritual keagamaan. Nganutin daging sastra sane munggah ring Kala Tatwa, upacara bayuh sapuh leger patut kalaksanayang, bilih-bilih majeng anak alit sane embas ring wuku wayang, tur matetujon nyuciang angga sarira, nglebur sahananing leta ring angga sarira, mawinan luput majeng suang-suang krama, pamargin upacara puniki kaanggen galah sajeroning lungsur majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane samian sane ngamargiang upacara pabayuhan weton sapuh leger, prasida luput saking kahanan leta. Ari Wiratmaja, Bali TV.